Tāpiri atu ki tēnā kōrero i tēnei te wiki mate hinengaro, kua puta he pūrongo hou i a Hākinakina Aotearoa e kī ana he mea nui te whakapakari i te hauora o te tinana kia ora ai te hinengaro. Hei tā te pūrongo nei, mēnā rā ka whakapau kaha tātou ki te whakangungu mō te rua me te haurua hāora i te wiki, tae māmā nei, tae kaha rānei, ka piki te tūpono o te oranga o te hinengaro mā te 51 ōrau. E ai hoki ki te rangahau nei, mēnā ka pērā hoki te whakapau kaha o te tangata ki te mahi māra, ka piki pea te pānga o te oranga o te hinengaro mā te 21 ōrau.